Дерт, студентъяс ёна нин виччысисны, кор нин найӧ босьтасны дипломъяс, некымын во найӧ велӧдчисны да чӧжисны опыт. Велӧдчӧм йылысь медшӧр документ кольӧм лунъясӧ босьтіс республикаса некымын сюрс студент. Налы котыртісны «Твои облака» республикаса гаж. 6133 том специалист таво Комиын помалісны вылыс тшупӧда велӧдчанінъяс да ссузъяс. Быдӧнлӧн эм аскиа лун вылӧ видзӧдлас, быдӧн шуда. Лӧз да гӧрд кабалаяс сайын усьтӧм войяс да уна гижӧд. Республикаса медся водзмӧстчысь том йӧз босьтісны дипломъяс республикаса медшӧр выпускнӧй дырйи. Студенты, которые сейчас поднимутся на сцену, были отобраны из более чем 6500 выпускников нашей республики. Перед вами лучшие из лучших, гордость нашей республики. Быдӧн колӧ республикалы, и быдӧнлы сюрас удж. Комиын матӧ 14 сюрс вакансия, пасйис правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь, удж министр Екатерина Грибкова. Сійӧ ачыс помаліс Питирим Сорокин нима университет 12 во сайын социальнӧй удж специальность серти. Кольччис республикаын и вӧчис бур карьера. Выпускникам я хочу пожелать. Выпускникъяслы кӧсъя сины, мед олӧмӧ пӧртасны став кӧсйӧм, став мӧвп, став вӧзйӧм. Мед сюрас сьӧлӧм серти удж. И сиа, эн кыскӧй да ас кадӧ лӧсьӧдӧй семья. Сиа сӧмын став бурсӧ. Мича платтьӧяс, уна рӧма лента да шуда чужӧмъяс. Тайӧ лунӧ быд лун зэрӧ, а таво эз. Медуна выпускник — Сыктывкарса канму университетлӧн 806 морт. Мы сейчас оформляли дипломы и посмотрели на их портфолио. Ми босьтім дипломъяс и видзӧдлім налысь портфолио. Унджыкыслӧн эмӧсь вермӧмъяс. Найӧ ёна водзмӧстчӧны. И олимпиадаясын, форумъясын, конкурсъясӧ пырӧдчӧны. И быдлаын вермӧны. Найӧ миян зэв бурӧсь, медся бур студентъяс. Сценаын ассьыныс енбиалун петкӧдлісны том сьылысь да йӧктысьяс. А сёрӧнджык петкӧдчис «Раса» котыр. Привет, Сыктывкар! Ну, наконец-то мы увиделись с вами. Сегодня мы репетировали, ждали вас. Как вам сегодняшний день? Как ваше настроение? Как шоу? Быд сьыланкыв отсалісны сьывны юркарса том йӧз. Гораа юргисны «Танцы под фонарём», «Погудеть» и «Фиолетово», и, дерт, «Пчеловод». Кто мы? А вы готовы? А сейчас все вместе поём. Со татшӧм аслыспӧлӧса колис таво «Твои облака» гаж.